yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua zahir dan batin terbit daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita semua satu juzuk dari nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu buncu daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak terpisah daripada nur Muhammad. Jadi mun ikam tu handak mengenal Allah dengan jalan nur Muhammad, nih pembicaraannya. Lamun mengenal Allah dengan jalan tauhid, ya kah? Ini perbuatan Allah. Jalan tauhid ngarannya. Ini nur Muhammad, jalan nur ngarannya. Mana dua afdal? الرحمن، مالك يوم الدين، نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين مدد الظاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Pertama-tama mari kita bersama-sama merasakan dan membaca Alhamdulillah. Oleh sebab kita semua sudah berkeyakinan bahwa segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa dihitung, dan diri kita dari ujung rambut sampai ke ujung kuku tidak ada sedikit pun kosong dari nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penuh badan kita seluruhnya dengan nikmat. Yang nikmat badan kita seluruhnya ini adalah bersumber daripada nur Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua zahir dan batin terbit daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita semua satu juzuk dari nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu buncu daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak terpisah daripada nur Muhammad. Kalau diumpamakan satu biji kitab, ini namanya kitab. Kalau diambil di sini, namanya juga kitab. Di sini juga kitab, di sini juga kitab, di sini kitab. Ini namanya juzuk. Juzuk ini tidak berpisah daripada seluruhnya, daripada kul. Kalau bahasa Arab, juz, semua ini kul. Ini juz. Ini keseluruhan Kalau ini namanya sebuncu. Tapi walaupun kata-katanya buncu, namun itu berait, berhubung dengan semuanya ini. Ini harus kita kaji dan kita yakinkan bahwa diri kita dari sini ke sini tidak ada terpisah dari Nur Muhammad. Tapi kita sajuzu, namun Nur Muhammad itu seluas alam. Baik alam ulwiyah, yaitu alam yang di atas, baik alam sufliyah yang di bawah, baik alam syahadah yang nampak dilihat mata, baik alam malakutiyah, alam yang tidak dicapai mata kepala, baik dunia, baik akhirat. Semua alam yang lain dari Allah, maksud alam itu adalah juzuk dari Nur Muhammad. Dan di mana alam, sekecil apapun alam, di situ namanya Nur Muhammad. Jelaslah kepada kita, tidak ada lain lagi, hanya Nur Muhammad. Ini adalah ilmu yang sangat penting untuk mencapai mahabbah, cinta kepada nur tadi. Kalau seorang orang cinta kepada nur, dia akan dibawa kepada yang punya nur, yaitu Allah. Jadi seakan-akan nur ini seperti kapal. Orang yang mengamalkan nur itu seakan-akan masuk di dalam kapal. Kemudian kapal itu menuju kepada hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai Al-Faqir ini, di atas almarhum Abdul Ghani, naik Abdul Manaf, naik Seman. Seman ini digelar Seman tasawuf. Naik ke atas Sa'ad, naik ke atas Abdullah tasawuf gelarnya, naik ke atas Mufti Khalid, naik ke atas Khalifah Hasanuddin, naik ke atas Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari. Abdullah ayahnya Muhammad Arsyad disebut Al-Hindi karena lahir di India. Kemudian pindah ke Banjar, lalu disebut Al-Banjari. Jadi Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari. Abdullah tinggal di Lok Gabang, rumahnya. Demikian kuburnya, bahkan istrinya yang bernama Aminah itu batatai dua laki bini di Lok Gabang. Rumahnya di balakang kubah, kubah Lok Gabang jua. Kemudian Abdullah Al-Hindi Al-Banjari, abahnya Datu Kalampayan ini, bin Abu Bakar Al-Hindi. Lahir di India, wafat di India. Abu Bakar Al-Hindi bin Ahmad As-Sadabiyah Al-Idrus. Begitu menurut catatan dari almarhum Mufti Khatib Muhammad bin Jamaluddin bin Syekh Arsyad, cucu adalah Mufti atawa Khatib Muhammad ini kada pernah berdusta. Oleh sebab itu, riwayat dan istri dan anak cucu buyut intah cicit cuit gamitnya Syekh Arsyad yang lengkap disusun oleh almarhum arwah kai Haji Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afiq yang digelar daripada bawaan Datu Landak ini disebut Tihang Guru. Panjang caritanya masalah tihang ampat itu. Kita mengharapkan kepada Allah semoga tihang-tihang yang bersejarah jangan dirubah oleh panitia masjid yang sekarang ini. Insya Allah. Berkahnya luar biasa. Jadi di sekarang diberi nama Masjid Al-Karomah. Nang bakaramat, sebab bakasnya tihang nang ampat itu dari karamat Datu Landak. Abah oleh arwah kai Haji Abdurrahman Siddiq nang wafat di Indragiri. Nah, Indragiri. Almarhum Datu Landak orangnya pertama alim, kedua abid, mengamalkan ilmunya, yang ketiga soleh, melaksanakan tugas kepada Allah dan kepada makhluk, nomor ampat wali, nomor lima jagau garis miring pahlawan. Awak sidin halus saja, tatinggi abah. Bahu sidin talebar abah. Nah, pada ketika mau membikin Masjid Martapura, beliau membawa tongkat masuk ke Paruk Cahu. Maka langsung menyatakan niatnya mau mencari empat biji pohon ulin yang panjang sekian, yang bentuknya kaya ini, rata, jangan pina bengkok, gonolnya nang kaya ini sapamaluk, panjangnya sekian 50 meter. Berhubung hutan dikuasai oleh ewen, dahulu ewen lah, nang wahini kan suku Dayak. Dayak melihat ini urang halus awak, randah haja, handak maambil harta nang di dalam kakuasaannya, terjadilah kata-kata nang kasar. Istilahnya handak bakalahi. Kalau Datu Landak menang, silahkan. Maksudnya ampat biji itu apa? Ulin boleh diambil. Kalau kalah, jangan. Datu Landak maangkat tongkatnya. Sudah diangkat tongkatnya, diputar-putar tongkatnya, Langsung semua kepala suku Dayak menghormat kepada beliau. Tongkat ini diambil oleh Datu Landak dari almarhum Syekh Muhammad Arsyad Kalampayan. Syekh Muhammad Arsyad diberi seperti sewaktu mau pulang ke Indonesia oleh gurunya yang memimpin dunia akhirat, yaitu Habib Muhammad bin Habib Abdul Karim yang disebut Syekh Samman. Syekh Samman ini turunan dari Sayyidina Hasan nang paling tuha dari anak Siti Fatimah. Hasan itu kakak Husin Ali. Matinya di kasidah itu kan Hasan dulu. Al Hasan, tsummal Husain, tsummal Husain, dan Nabi qurratul ain, qurratul ain, nuruhum kal kaukabil, kal kaukabil jadduhum, sallu alaihi, sallallahu alaihi. Sudah dulu. Sayyidina Hasan dari pusat ke atas rambut tidak ada lainnya Rasulullah. Siapa hendak melihat rambut Rasulullah, lihati rambutnya Sayyidina Hasan. Dan seterusnya, dahinya, telinganya, kaningnya, matanya, hidungnya, pipinya, bibirnya, giginya, lidahnya, ilat, dagunya, itu penggulunya, apalagi bahunya, ya, dadanya, susunya, belikatnya, sampai kepada pusatnya. Nah, kalau dibukakannya di sini, urang melihat di mana aja, belakang kah, depan kah, kiri kah, kanan kah, tidak ada lain sudah Rasulullah. Itu. Kalau Sayyidina Husin adingnya, nah, nang sama lawan Rasulullah itu mulai pusat ke bawah. Pusat, kemudian ari-ari, pipi burit, ya kan? Kemudian pisang, intalu, hah? Kemudian apalagi tembaku, tembakau. Nah, kita bikin buka dada lah setumat. Abah anu kurang guring, guring 10 menit aja, jadinya suara serak. Laporan sembilan bahan pokok. Harga susu tetap menonjol. Menonjol kada? Pisang. Turun naik. Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Bukan kanan kiri lain. Tapi masih di atas telur. Walaupun turun naik, tapi masih di atas telur. Ada kalau telurnya dua biji. Nah. Kacang. Ini bebinian. Harga stabil di antara daging. Tembakau di sekitar pisang, telur, dan kacang. Pendapatan, kalau tidak ada bencana alam, maka meningkat penghasilan tembakau. Tapi kalau sewaktu-waktu ada bencana alam, penghasilan menurun. Kalau ada pertanyaan, apakah bencana alam? Di antaranya rontoh. Jadi berkurang anunya, tembakaunya. Di antaranya ada yang disengaja pakai gunting, potong separuh, kan hitungan berkurang. Kadang-kadang kebanjiran, kadang ada virus, gatal, digaru-garu kecabutan, jadi berkurang pendapatan. Sekian laporan sembilan bahan pokok. Yang menarik, harga pisang turun naik, tapi masih di atas telur. Bayangkan, bujur kada? Mun takana pisang manggala lah. Mun takana pisang mauli. Jadi Sayyidina Hasan memilih untuk menyambung datunya, kainya Rasulullah, menghadap masyarakat, yaitu mulai dari bawah sampai ke pemerintahan presiden. Begitulah sedikit info riwayat Sayyidina Hasan. Oleh sebab itu, kebanyakan sultan yang di dunia ini silsilahnya dari Sayyidina Hasan. Sultan-sultan. Lihat aja, kalau sultan-sultan itu rupanya lain. Coba India tuh nang ada Sultan Khan. Iyalah, coba lihat hidungnya. Hidung. Kalau hidung lalakian mancung, itu bebinian nang katuju. Nah, kalau bini-bini mancung hidungnya, lalakian nang katuju. Karena hidung bini-bini menunjukakan kacang. Kalunya mancung berarti kacangnya tinggi. Jadi lalakian tuh tahu, wah ini tinggi, wah ini sedang. Kalau lalakian mengetahui pisangnya itu adalah di ibu jari batis. Kalunya ganal, menunjukakan pisangnya ganal. Kalunya panjang, menunjukakan pisangnya panjang. Sesudah ibu jari di sini ada sedikit baganal. Maaf lah. Nah, ini menunjukkan telur. Telurnya ganal. Ininya ganal panjang. Kada kawa didustakan. Jadi kalau babinian tu inya melihat aja sudah, walau inya kada membuka, melihat. Wah. Subhanallah. Kalunya ibu jari batisnya halus, handap, intalunya itu halus, innalillah. Itu di dalam kitab Firasat, bukan Mujarrabat. Kitab Firasat. Kada kawa badusta. Artinya lalakian tu lamun ada babinian handak nang disimpaninya itu kan ibu jari batis disimpaninya banar. Sabab katahuan babinian, halus, handap. Kamudian di sininya, nah, bulu. Pabilanya banyak bulunya, baarti anu timbakunya, nah, eta, subur. Nah. Ini babinian pang nang dilajari. Kalau nang tuha-tuha handak mencari pulang. Ini kada nang dipilih duitnya. Bila banyak bisi duit, iya. Luput. Duit nitu kada kawa diapa-apai, dimakan kada kawa, diminum kada kawa, sakit gigi tapalkan kada. Coba lamun ibu batis. Hancur kaliuk. Nah, itu. Bah, kada kawa diterusakan lagi. Anu bungkas rahasia. Apa maksudnya ini? Walaupun loco-locoan. Artinya, yang nampak dilihat dengan mata, jelas dilihat dengan ilmu, rahasia daripada nang dilihat oleh mata itu. Kembali kepada asal pembicaraan. Yang kita lihat mikrofon, tapi hati kita lain. Nang kita lihat ini dalamnya mikrofon adalah juzuk dari Nur Muhammad. Jadi kita melihat mikrofon dengan mata, hati kita melihat Nur Muhammad. Itu hati. Nah, kemudian sekadar kita mengingat Nur Muhammad, sekadar itu kita ditulis orang yang mencintai Rasulullah. Apabila banyak lupa kepada Nur Muhammad, kecintaan kita merosot. Harga cinta merosot. Akibat perang Irak. Umpama. Nah, ini nang kita pikirkan siang malam supaya meningkat pendapatan cinta, jangan merosot. Ini jalannya. Syekh Saman jalan ini, Datu Kelampayan jalan ini, semua anaknya, menantunya jalan Nur Muhammad jua. Habaib semuanya nang abah temui, nang abah baca kitabnya, semua jalan Nur Muhammad. Memusyahadahkan Nur Muhammad. Arti musyahadah itu, kalau kita menonton TV lah, kan TV udah nampak, tapi ada nang main di dalam TV itu, kan ada nang main. Kita kada memperhatikan TV-nya itu, kada memperhatiakan. Nang kita perhatiakan nang nampak di dalam TV itu. Jadi seakan-akan TV itu kadada, nang ada nang di dalamnya itu, nang main itu tadi. Jadi bukan nang main itu memasuk ke dalam TV, japai aja kadada, tapi jelas. Nang kaitulah, nang kaitulah. Zahirnya ini TV, tapi di dalamnya Nur Muhammad. Kalau urang nang paham, inya kada memperhatikan TV, memperhatikan nang main di situ. Iya kah? Buka SCTV, tak. Buka Suara Pulau Maya, tak. Ya kan? Nang keluar Inul dengan Oma Irama. Umpama kita kada memeriksa lagi TV-nya berapa ganalnya, tingginya, panjangnya, mereknya, kada memikirakan situ lagi. Nang kita pikirakan ini bagaimana Oma Irama, bagaimana Inul anak guru Ijai. Sekalinya Inul sesudah dijapai kepalanya oleh abahnya di Sekumpul, menunduk hatinya, dinyatakan tunduk hati tawaduk dengan lidahnya, dinyatakan tunduk hatinya dengan mencium ke tangan Oma Irama, dengan meneteskan air mata sadar bahwa diriku adalah salah. Ini mengenai Oma Irama itu ampun tanggung jawab guru sidin. Kenapa sidin itu menyuruh urang minta ampun lawan sidin? Kenapa sidin menyuruh urang mencium batis sidin? Apakah takabur dan sombong? Itu urusan guru sidin, bukan urusan kita. Karena manusia masing-masing punya guru, nang bertanggung jawab gurunya terhadap muridnya. Kita kada boleh mencampuri murid urang. Nah, seperti anak ikam, aku kada umpat campur. Ikam kada jangan umpat mencampuri anakku, itu ngarannya mangacau tangan kada babasuh. Ujar kasarnya kada tahu basa. Urang bisi abah uma, abah umanya nang tanggung jawab. Kita ada bisi anak, kita nang batanggung jawab. Jangan mencampuri urang. Nah, itulah dangsanak ikam si Inul. Bah, amun disuruh nang pina bamarah-marahan samunyaan ini nih, inya gin demonstrasi malawanakan Inul, sebab anak abah dangsanakku. Nah, ujar si Inul, kalian lawan kawan-kawannya, manajernya, tahu nggak, saya punya rumah besar bagus di Sekumpul. Kalian bisa datang sama-sama saya tidur di rumah saya, ujarnya. Apa ikam? Saya punya ibu tiga cantik-cantik, ujar ibu. Saya punya abah, ujar ibu. Apa ikam? Untung menyambat abah ya kalo. Jakanya saya punya pacar, bah, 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 bah. Nah, tabayang pulang si Ayang. Jadi, sesuatu itu kita lihat memang sesuatu. Tapi namun mata hati karena ada ilmu, kita memandang nang di dalamnya, yaitu juzuk daripada Nur Muhammad. Kalau saalaman ini dunia akhirat ini Nur Muhammad ngarannya saalaman, lalu diambil sebuncu, nah itu sama lawan badan ini nah. Seluruh badan adalah Zaini. Ya kah? Tapi kalau diambil ini hidung, lain sudah. Zaininya tertinggal hidung. Ya kah? Ini bibir. Nah, kada ada lagi Zaininya. Padahal sebukuan tadi Zaini. Ini juzuk. Ini juzuk. Kalau ikam melihat hidung, melihat bibir, kawalah ikam kada melihat Zaini, kawalah? Asal tahu sudah bahwa sabukuan itu Zaini. Ini hidung, ini muntung. Hidung siapa? Zaini. Bibir siapa? Zaini. Putingnya tuh Zaini tuh ada. Hidung Zaini, bibir Zaini. Nur Muhammad. Nur putingnya Muhammad. Nur Muhammad. Putingnya tuh ada. Paham lah? Tinggal lagi apabila tahu tapi kadada cinta. Nah, ini nang bahaya. Nang biasa apabila kada cinta timbul balikannya mamusuhi. Nah, itu. Nya dua aja, cinta dan marah. Kalau kada cinta, nang sabutingnya. Dimapa supaya cinta? Nah, itu harus tahu apa penyebab-penyebab cinta. Satu, bungas itu penyebabnya. Kalau manusia akalnya waras, mendengar habar bungas sudah tertarik hati. Itu adalah magnatis bahasa Arabnya, bahasa kitanya magnet. Nang menarik cinta adalah cantik. Nur Muhammad paling cantik dari segala makhluk. Buktinya badan sidin nang terbit dari nur itu. Kan badan Nabi itu terbit dari nur itu jua. Paham lah? Cantik kada Nabi Muhammad? Ya. Hidung seperti alif. Nah. Muntung seperti huruf mim. Mim itu kan nah, nah, huruf mim itu. Kaning seperti huruf nun, nun babalik. Nah, nun kalau nang nun anu itu nun babalik. Nah, itu kaningnya. Alifi wal anfi mimi yul fam nuni yul hajib. Seperti alif hidungnya, seperti mim muntungnya, seperti huruf nun kaningnya. Alifi wal anfi mimi yul fami nuni yul hajib. Alifi wal anfi mimi yul fami nuni yul hajib. Mapa dia manggatar, hamuk kacang mandangar. Nah, jar kacang hamuk. Ancuk liuk. Satu, bungas. Lamun sudah bungas Nur Muhammad, ya tanang mangatahui neh, kada cinta jua, tu ngarannya kada waras utak. Kada waras utak tu ada kelainan jar Ipah. Nyata-nyata urang bungas, kanapa jadi kada katuju? Tu ada penyakit. Apa penyakitnya? Satu, bungul. Kada tahu dibungas. Dua, iri dengki. Wow, bahaya. Abu Jahal tu tahu nang Nabi Muhammad tu bungas. Tapi karena inya iri, itu. Musuh-musuh Inul tu tahu bahwa Inul disayangi urang, buktinya banyak nang mangiau. Timbul iri, macam-macam. No, sifat iri. Sifat iri. Saurang bisi pisang halus. Melihat urang hirang lawan anu ganal lawan panjangnya hiri. Kadanya kawa lagi pang halus dipanjangi, diganali kada kawa. Dilapis lah. Lawan napa malapis? Lawan seng. Batagar. Kada kawa, memang ajal. Ujar urang Ulu Sungai. Nasib ujar Mandra. Kada kawa. Nah. Dua, magnet cinta. Akhlak. Nur Muhammad itu akhlaknya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akhlaknya Nur Muhammad itu menyayangi bagi alam semesta. Menyayangi. Kalau mengasihi itu masih kurang. Kalau menyayangi itu di atas dari mengasihi. Kata-kata. Kita dahulu mengaji masalah istilah, artinya kata. Ini begini, perbedaan antara dua kata ini, ini, belajar ilmu kata. Jadi Nur Muhammad itu mengasihi kepada alam semesta. Lamun sudah kita nih dikasihi oleh Nur Muhammad, lalu kada cinta lawan nang mengasihi itu, menyayangi, nang menyayangi itu, penyakitnya dua, bungul atau hiri. Bungul atau hiri. Samestinya kalau urang kada hiri dan urangnya bapangatahuan, melihat rupanya elok, akhlaknya menyayangi, kada kawa memisahi. Sadetik pun kada kawa memisahi. Ujar urang bahari, sakirip mata kada tadingding Nur Muhammad itu. Kada kawa tadingding itu kan. Indah banar nang ngaran bapajam tu mata, indah banar. Hingga handak melihat aja. Kenapa? Elok dan sifatnya, akhlaknya menyayangi. Si bendanya elok banar dan aku disayanginya. Lalu mata ka situ aja. Sekali ka situ ada urangnya, ka situ ada urangnya, ka situ ada urangnya. Sebab inya tadi di mana-mana Nur Muhammad ini ada. Sampai di benda nang paling halus, buyut tungau, garing 4 tahun, kada makan, kada minum, kada guring, kan halus banar lah. Ya tak ada di dalam situ Nur Muhammad. Buyut tungau, tungau tu halus, buyutnya pulang kan halus banar. Garing 4 tahun, makan kada, minum kada, guring kada, kan halus banar. Sahalus itu di dalamnya ada Nur Muhammad penuh. Kada ada satu pun nang kosong dari Nur Muhammad. Begitu ilmu. Jadi mun ikam tu handak mengenal Allah dengan jalan Nur Muhammad, ni pembicaraannya. Lamun mengenal Allah dengan jalan tauhid, ya kah? Ini perbuatan Allah. Jalan tauhid ngarannya. Ini Nur Muhammad, jalan Nur ngarannya. Mana dua afdal? Afdal jalan Nur Muhammad. Sama tujuan untuk sampai ke Allah, tapi lurung sini afdal. Di mana afdalnya? Kalau jalan Nur Muhammad, syariat, halal haram dipakainya. Kalau jalan perbuatan Allah, sumbahyang bisa ditinggalakan, puasa bisa ditinggalakan, sebab perbuatan Allah jua. Kalau Nur Muhammad nang kaya mata Nabi Muhammad. Nah, ini jadi afdal menurut Nabi. Di sini menurut iblis. Jadi kalau guru memimpin muridnya jalan tauhid, hati-hati. Kalau memimpin dengan Nur Muhammad, selamat. Kalau dua-duanya guru melajari jalan tauhid begini, jalan Nur Muhammad begini, nyawa unda satukan tauhid dengan Nur Muhammad dan unda suruh nyawa mengamalkan Nur Muhammad ini. Itu ngarannya gurunya Qutbul Aqwan, presiden segala wali di masa itu. Paham lah? Kalau gurunya cantik, lah, hidung mancung persis si ayam, bibir tipis seksi persis si ayam, dahi lebar sama lawan ayam, dagu panjang, ujar urang bahari mambaji. Iya banar ayam jua. Hah? Tingginya 170 sama ayam jua. Pinggulnya seperti ayam jua. Bahunya seperti ayam jua. Bah, pinang dibelah kacip. Hah? Sayang urangnya di Jakarta. Guru IJ-nya di Sakumpul. Jauh. Kalau secara akal kada bisa terdapat, jauh. Tapi takdir kada bisa dilawan. Iya pula. Mau pula. Nah, itu. Garam di laut, asam di gunung. Iya kan? Tapi nang ngaran asam tetap aja masam. Nang ngaran garam tetap aja masin. Lalu di dalam panci menjadi satu. Hancur liuk. Sikung kada maaminakannya, aduh, pahirian, pahirian rupanya. Satu magnet cantik, Nur Muhammad paling cantik. Dua, pangasih, panyayang, Nur Muhammad sangat pengasih penyayang. Tiga, kada pamarah, kada panyarikan, Nur Muhammad sangat manahan marahnya. Ini satu magnetis menarik, urang cinta kepadanya. Mun urang kada panyarikan, ya kada katuju jua. Panyakitnya bungul dan iri. Sugih, Nur Muhammad itu memegang kunci dunia dan akhirat. Khazanah Allah Ta'ala, kekayaan Allah Ta'ala diserahkan semuanya kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad nang memegang kekayaan Allah. Rasulullah bersabda, "Innama ana qasim, aku nang tukang bagi-bagi kepada seluruh alam." Berarti semunyaan nang dibagi itu di tangan sidin. Nah, dibagi sidin. Ada nang sedikit dapat, ada nang banyak, ada nang sehari dapat saban hari, ada nang sebulan sekali dapat, ada nang setahun sekali dapat. Ada nang setiap hinak dapat. Ini nang membagi-baginya. Hadis Nabi. Apalagi kata-katanya innama. Bahasa Banjarnya, napa yo bahasa Banjarnya nang bahimat bapander kah? Ada kalau urang bahari kah? Napa jar? Kacak batu kalampaian nah. Wah, kan artinya bahimat kalu bapander ya lah. Itu innama tu kacak batu kalampaian nah. Ya, bahimat kalu bapander tu. Itu innama tu. Sabujurannya itu innama, aku ini satu-satunya urang nang mambagi. Kan Qasim tu mufrad, satu-satunya. Wallahul mu'ti, tapi nang mambari aku Tuhan. Aku mambagi ka lain pulang. Lamunnya taparak lawan tukang bagi nitu, nang nyata dulu kada batimbai. Amun batimbai tu jauh kalu lah, lambat sampainya. Iya, cara mandekatakan ka situ dengan cinta. Cinta dengan kenal. Tak cinta maka tak kenal, tak kenal maka tak cinta. Kenal dengan belajar. Innamal ilmu bitta'allum. Jadi lamun kada mau belajar bidang nang ini, mana bisa kenal? Kalau kada kenal, mana bisa cinta? Setiap urang balajar itu bukan di hadapan guru. Nang penting balajar itu satumat di hadapan guru, di rumah babarapa jam belajar. Ujar bahasa bahari mutalaah. Ujar bahasa bahari urang wayah ini belajar. Ya kan? Neng. Makan dulu sama mame, sama pape. Maaf, masih belajar, Me, Pe. Nah, belajar. Padahal kadada gurunya, inya mutalaah. Nah, mambuliki nang dilajarakan di sekolah. Jadi nang di rumah ni rancak-rancak mambuliki. Lamun nang di sini haja, mbahnya bulik hilang, sama lawan kitab dibuka, mbah datang ka rumah simpani. Kadada kesnya lagi ya. Urang sambil di jalan gin mikirakan aja nang apa nang tadi. Ya ka langit mata, isinya nih, langit ini juzu. Nah, langit ini ada isinya. Isinya itu nur. Nur itu cantik banar. Nur itu menyayangi banar. Nur itu kada panyarikan. Kaya apa jua lah nang ngaran nur nitu. Nah, ada pikiran kaya apa handak malihat tu. Mbahnya handak banar malihat, bujur handak malihat. Mbahnya taguring, datang Rasulullah, ngarannya bamimpi. Pabila bamimpi Rasulullah sakali aja, napa gawian ikam samunyaan barhasil. Urang dagang sugih, pagawai tinggi pangkatnya, urang garing baik. Urang kawin baranak, nang bini-bininya pang lah. Mun nang lakinya kada mau baranak. Urang baamal ditarima amalnya. Napa itu? Urang bakhalwat dapat karamat jadi wali. Apalagi apabila sudah sakali aja bisa. Di sini kira-kira berapaan sudah bisa aja bamimpi badapat bini. Kan bini kalau dibalik nabi. Nabi kalau dibalik bacaannya bini. Sangat disayangkan urang umurnya 40 balum pernah sakali bamimpi lawan Nabi. Oleh sebab itu amalannya ada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril auhar wa sirrillahil akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ad-durril azhar. Wal yaqutil ahmar والنور الأظهر وسر الله الأكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر وسر الله الأكبر. Jangan labih, jangan kurang dari 15 kali membacanya. Waktunya sudah barabah handak guring. Tanpa udu, rahat junub, guring, datang Rasulullah. Ujar guruku di dalam tulisan sidin, kada limpat saminggu akan dimimpiakan Tuhan badapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal lagi ada suara kena, "Aku Rasulullah," pasti itu. Atau ada urang lain, suaranya kadangaran, urangnya kada kelihatan, itu Rasulullah. Nah, kalau tidak ada suara dari beliau, tidak ada suara nang kadada urang yang madahkan sidin Rasulullah, hanya perkiraan si nang bamimpi, boleh jadi ini Rasulullah, tu ngarannya mahayal. Mahayal. Apalagi menelpon kena lawan abah, "Reng, dari siapa?" "Ulun." "Siapa ikam?" "Anak pian." "Ngaran ikam siapa?" "Si Bayah." "Di mana ikam?" "Di Peler Hari." "Ada apa, Nak?" "Ulun bamimpi. Urangnya bajubah, basurban, basalendang. Rasa-rasa ulun, urang nitu Rasulullah, rasa-rasa." Lain, inya dasar aja, "Aku Rasulullah." Atawa ada suara, "Ini Rasulullah." Dalam mimpinya begitu. Nah, kalau Rasulullah itu memang sudah asli, dalam mimpi tadi sidin bapadah atau ada suara, nang kita perhatikan rupa beliau itu seperti siapa. Kalau seperti misalnya Muhammad Amin Al-Qutbi lah, nah itu kita yakin bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berubah rupa seperti Muhammad Amin Qutbi. Jadi tatkala badapat Muhammad Amin Qutbi, kita sudah dipadahakan di mimpi, ini Rasulullah. Cuma baalih rupa. Manyarupa. Di sini duduknya hadis Nabi, "من صافح عالما فكأنما صافحني." Siapa basalaman lawan urang alim, sebenarnya basalaman lawan unda. Mun bapagut pang, tu kan basalaman aja. Mun sudah hadisnya ada, urang alimnya pulang cantik lah, urang alimnya pulang pangasih, panyayang, urang alimnya pulang kada panyarikan, urang alimnya pulang gihsu. Napa? Nah, ya tak kada sayang jua, kada cinta jua. Dua tah. Bungul lawan hiri. Itu. Urang handak masuk ka rumah lewat mana? Lewat pintu. Lamun lewat jandela pang, maling. Lewat pintu ya kalo. Nah, pintunya Rasulullah siapa? Guru kita. Guru kita. Dimapa mangatahui guru kita? Ya nang tadi bamimpi badapat Nabi, rupa Nabi model guru kita. Iya kah sudah? Iya tu sudah, kada lain. Tapi nang ditunggu-tunggu, Nabi di dalam mimpi itu seperti rupa kita nang bamimpi. Berarti kita khalifah gantinya. Cuma kada boleh berdusta. Pabilanya kita kada bamimpi lawan Nabi, bapadah unda bamimpi Nabi, ya Allah, sekurangnya dosa besar, kecuali kalau tidak murtad. Jangan diulah-ulah mainan itu, jangan. Nah, kalau sudah bamimpi sekali, dua kali, tiga kali, itu kena waktu bangun, waktu bangun ke ini nah, sot datang di hadapan kita. Nah, itu melihat waktu bangun. Kalau melihat waktu bangun, nah, bukan khalifah lagi makomnya orang tadi. Pahamlah? Itu sahabat. Kalau sahabat Nabi, samunyaannya ahli surga. Kalau khalifah balaraja, bisa diobah, bisa di apa, dirubah, bisa ampih. Kalau sudah sahabat, kada bisa ampih. Nah, itu. Kada bisa ampih. Lalu sahabat Nabi macam-macam. Ada Abdurrahman bin Auf, sugih. Sugihnya itu berdagang. Nah, jadi ada urang nang jadi sahabat Nabi melihat Nabi waktu bangun, gawiannya berdagang. Tapi tandanya baujung kada banyak. Nah, itu manusia kalau berdagang ujungannya kada banyak, murah. Dagangannya egal. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu bajual egal. Lain egal nang urang nang badangdut nitu lain. Egal itu biasa kan kalau onta, pabilanya balukup dipasang egal nitu di lintuhutnya, inya kada kawa bangun lagi. Itu egal. Itu egal. Wayah ini di kapala, umpamanya surban pasang di sini. Dua lapis egal ngarannya itu. Itu dagangannya Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Inya maambil dari urang nang memproduk, kemudian menjual asal ada ujungan. Lalu urang banyak maambil lawan inya, menjadi nang sugih sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf. Di atasnya ada penyebab kanapa Abdurrahman bin Auf itu badagang egal maka sugih kaya. Umanya Abdurrahman Auf mambidani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu Siti Aminah melahirkan Rasulullah, nang jadi bidannya uma oleh Abdurrahman bin Auf. Siapa ngarannya? Syaffa. Kalau kita di sini Saffa itu ngaran laki-laki lah. Kalau bahari itu Syaffa itu ngaran bini-bini. Itu ujar guru Saman Syaffa. Ujar guru nang lain Syifa. Nah, itu artinya kita rajin lah Sarifah Syifa. Itu. Umanya Abdurrahman Syaffa. Apa maknanya Syifa? Penyembuh. Apa makna Syaffa? Sangat menyembuhkan. Nah, itu maknanya. Nah, karena inya mambidani Rasulullah dan inya mencintai Rasulullah, nah ini dua. Cinta kepada Nabi buktinya mambidani, maka dapat berkat Rasulullah. Anaknya sugih. Jadi lamun kita handak anak buah kita nang akan datang kada sangsara, kita nang tuhanya ini dulu mencintai urang saleh. Pasti anak kita berkahnya. Lamun kita lawan urang saleh kada tahu manahu, lulu gua-gua, anak buah kita kena, aiya, satu minggu bilong. Artinya anak buah kita sangsara kena, sorong jua, kada batanam sugih. Macam apa anak handak mamutik kasugihan? Han? Tapi iblis ini tumatan bahari lah, dan iblis ini kada pernah masakali garing. Aku sudah masuk di rumah sakit mana-mana, kada pernah. Dan aku batakun, adakah nang opname atawa baobat atawa minta napa resep lawan dokter, ngarannya iblis kadada. Jadi lamunnya sehat terus-terusan tu kan kadada garingnya, artinya bakarja itu kan kadada ampihnya. Nang dimusuhinya Nabi Adam dan manusia. Ya kan Nabi Adam aja tuntung aja sudah. Ini manusia siapa aja. Jadi diulahnya manusia ini sadikit masalah lalu jadi gonol pambicaraannya. Masalahnya sedikit, pambicaraannya sampai 2, 3, 4, sampai 5 tahun. Partai aja tabalain 5 tahun bakalahinya. Kada basasakan. Kanapa? Iblis mengganggu manusia supaya manusia jangan lagi bakasih sayangan. Tahu kah sudah? Jadi apabila apa dan nangapa nang kita pikirakan, hitung, kali, bagi, tambah, kurang, jumlah, bamusuh-musuhan. Itu adalah taktik daripada iblis. Apabila kita menghitung tambah kurang, kali bagi, sama dengan bakasih sayangan, itu adalah jalan Rasulullah. Itu aja ikam di situ aja. Mun aku kaya ini, badauran cagarnya. Lamun aku nang kaya ini, rapat jadinya, rapat jadinya. Nah, pabilanya rapat, gawi. Pabila jarang, kada usah. Itu aja. Itu aja tah. Napa kanapa kaingatakan nah. Aku jadi menyampaikan ini pina serius banar karena aku khawatir kalau-kalau aku kawin pulang ke Jakarta. Jadi kada kawa lagi mamadahi nang di sini. Bapak kawin ke Jakarta, nang di sini manyariki, kutinggalakan nang manyariki. Kudatangi ayangku. Tuntung. Napa ada lagi pada ayang maka am. Nah, napa kanapa kah, panderan kah, gawian kah, hati kah, pikiran, apabila akibatnya cagar badauran, jangan digawi, jangan dilaksanakan. Pabila cagar manambah kasih sayang, gawi aja. Itu ikam aja bapikir lagi. Pabilanya cagar manambah kasih sayang, itu jalan Rasulullah. Pabila cagar badauran, itu jalannya iblis. Coba ikam, bukan Nabi Adam aja nang dipisahnya lawan Siti Hawa. Anak Nabi Adam badadua, Qabil lawan Habil, babunuhan. Nah, jadi bukan abahnya aja lawan umanya, ka anaknya pulang. Daripada jahatnya iblis ini. Lamun abah lah misalnya dimusuhi urang, mati abah, anak abah pulang disambungnya dimusuhinya, memang iblis nang kaya itu. Kalau sudah mulai nang tuhanya dimusuhinya, nang anumnya mintu jua. Datang bubuhan Al-Idrus. Nang di situ, di sini, di situ, di sini, malapurakan ulun disariki urang. Nang datang pulang saikung Al-Idrus jua disariki urang. Samunyaan Al-Idrus saja. Malapur kepada Sahibul Adan, Sahibul Laban, Abu Bakar. Abu Bakar Al-Adani Al-Idrus bin Abdullah Al-Idrus Al-Akbar bin Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman Sagaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Napa datang nih anak cucuku berataan. Ulun dihiri urang di kampung ulun, di mana nyawa situ. Nyawa pang, ulun dihiri urang jua, siapa nyawa, anu, bangsa nyawa apa, ahli Idrus. Samunyaan datang. Sidin bakarang tulis. Tulis ai. Sidin membaca kasidah. Ujar sidin. ومثلنا يا حاسدين يحسد ذوقوا العنا، ذوقوا العنا. Katurunan kita Al-Idrus ini tidak ada satu pun nang kada dihirii urang. Sudah kaya itu. Pacucuannya Segaf nih. Kan Al-Idrus bin Abu Bakar Sakran bin Abdurrahman Segaf, jadi cucu oleh Segaf. Al-Idrus cucu oleh Segaf. Tapi kasihan nasibnya. Nasibnya Al-Idrus dihirii urang aja. ذوقوا العنا, nang mahiri itu akan diberikan kesusahan, kapayahan. Biar situ. Kanapa garang? آباؤنا وأجدادنا الأفاضل الصالحين، الصالحين. Abah unda Abu Abdullah Al-Idrus, kai unda Abu Bakar Sakran, datu unda siapa? Abdurrahman Sakran.